Happy girl ba? Hap, hap, hap. Happy girl. Ilagay mo dyan si Baby Duck. Baby Duck. Ayun o, si Baby Duck. Yan. Yan. Happy girl ba? Galing. Oo. Ay, ano, yan. One. Oh, laro. Oh. Asan daw yung ilong ni Papa? Turo mo nga yung ilong. Yung tenga. Balugbog. Tenga. Yung tenga mo, balugbog. Mata. Mata mo, saan yung mata mo? Yung mata. Turo mo, mahal. Turo mo mata. Hindi ikaw turo mo, di pa niya alam. Mata. Oh, yung bubo niya, yung bubo. Bubo. Hindi po. Yan. Bubo yung sugat. Asan daw yung ano? Yung ilong. Ilaw. Oh! Galing. Mouth. Sabi mo. Yum. Yum, Papa, yum. Papa, yum. Anong hindi? Yum. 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 Na, Papa, yum. Yum, sabi ni Papa, yum. Yum daw. Oh. Papa, yum. Oh. Ellie. Papa, yum. Yum. Yum naman ang mangga na yan. Basta mangga gusto niya. Lalo na yung manggang yung apple mango. Gusto rin yung parang bata. Kamay. O, yung kamay daw. Ay, paa. Paa. Hali. Yum. Oh, yum daw, Papa. Yum. Yum. Kiss daw yung paa. Yum. Bilisan daw. Naubos niya mahal yung kalahati. Happy ka sa kanila mahal. Yum, Ellie. Yum. Asan Ellie? Galing! Asan si Papa? Papa, saan? Papa. Very good! Ako nilaloko mo ko, ha? Yum. Yum. Ay! Oh, no. Yum. Wala. Sige, sayo ka, mahal. Para sasayaw din siya. Oh, sayaw. Dance, Ellie. Dance, Ellie. Dance. Dance, Ellie. Dance. Dance, Ellie. Dance, Ellie. Dance. Dance, Ellie. Dance. Oh, dance, Papa. Dance, Ellie. Dance. Dance mo muna si Daddy Popoy. Daddy mo, good morning, Daddy Popoy. Good morning.
Good morning, Daddy Popoy. Good morning. Ate ka na. Sabihin mo kay Daddy Popoy, good morning. Huwag kang iyak.